Bon tardi, bon tardi, radio escuchanan di Bos di Boneiru. Un felis siman tambe, siman di regata dal aden shonan. Nos ta ahí atrobe den nos programa di deporte di djaluna pa djabièrnè, kaminda nos ta trese bo informashon deportivo tantu lokal i tambe internashonal. Un saludo pa Feliciano Piloto, tambe pa Boris awe tambe tras di e kanopinan. Un saludo tambe pa Erika Mercera. I tambe tur nos oyente televidentenan ku ta sigui e programa aki tur dia den siman di dje for di diesdos or di merdia. Nos tin un kantidat di deporte pa notisia di deporte pa kompartí ku bosnan awe. Interesante ta atrobe torneo Liga Bala Bala. Grandi un bia mas atrobe den fin di siman. Ku tres partido mas di esaki tur nos ta duna bo informashon di esakinan tambe. Kòrsou preparando pa mundial. Nan un kompromiso pa klasifikashon pa mundial den e siman ku ta bini aki. I tambe otro kompromisonan ku tin manera Boris ki ta hopi kontentu wea. Bo lanta kontentu wea Boris? Sí, ta tin un tremendo weekend, no? Na cine, shownan. Y baseball Grandes Liga den su full swing. Sigur, sigur tambe. Es dianan aki tambe. Cosnan ta cayente, hombre. Nan Yankees, hombre. Nos dolor, hombre. Michelle Bukout. Ke a pasando aki, hombre? Michelle Bukout. Ke ta pasando cu Yankees, hombre? Nos ta bai kuminsá nos tin nos promé notisia ta lo siguiente. Djasabra kuater di òktober Liga Bala Bala a kontinuá ku tres partido na vèlt di ATC na Tera Kòrá. E promé partido a bai entre Tera United kontra Champs. Champs tabata e ekipo ku a sali viktorioso ganando di Tera United ku skor di tres pa unu. E golnan di Champs a wòrdu anotá pa Fris Gerald Cecilia, Jason Pourier y Nando Teran. Pa Tera United a score Eshild Mercera a score pa Tera United. Partido a caba 3-1 na fabor di ekipo di Champs. Den di dos wega tabata Hobon cu a sa di gana di ariba Peru cu score di 2-0. E golnan tabata di Robert Frans i tambe Roy Burleson. Den di tres wega, e ultimo wega pa e djasabra ei, tabata Rincon Vets a gana di Deportivo ku skor di 3-0 ku gol di Steven Mercera, Gregorio Wanga i Antolin Teodora. Esei tabata e resultadonan di e weganan di Liga Bala Bala. Ta kontinuá djasabra último novel di ATC. E resultadonan aki di e tres despues di e tres weganan riba e tabla di posishon nos ta haña ta ekipo di Champs awor na kabes ku nuebe punto, sigui pa Deportivo tambe ku nuebe punto. Rincon Vest ta sigui na di tres lugá ku ocho punto. Hobon, sorpresivamente, na di kuater lugá ku seis punto. United Girls ta kai na di sinku lugá ku dos punto, ku sinku punto. I Terra United tambe ta na di seis lugá ku sinku punto i ariba Peru ta den bòm ku tres Punto. Sin ku kòrda bo ku den e torneo aki e weganan ganá. Ora bo gana un wega bo ta haña kuater punto. Ora ku bo empatá bo ta haña dos punto i tambe ora ku bo pèrdè, ora bo pèrdè hungando no, bo ta haña un punto aserka. Si bo no presentá bo pèrdè pa default òf bo usa un òdó inlegal. Bo ta haña sero punto. Ta p'esei bo ta bisa ta ta kon por ta posibel ku algun ekipo tin, un por ehèmpel, Champs tin nuebe punto, nan a hunga tres partido kaba, kual nan a a gana un, pèrdè un, no, nan a gana dos, pèrdè un. Esei ta nifiká ta p'esei nan a yega nuebe punto, pasobra e wega ku nan a pèrdè nan haña un punto, e dos weganan ku nan a gana. Nan haña kuater punto. Esei ta e resultado di e torneo Liga Bala Bala ku ta dediká na nos kolega. En paz descanse ku ta Wòti Emerenciana i tambe Ryan Frans en paz descanse. E segun nos ta mira kinan ora nos wak e tabla di goleador bo ta haña Jason Pourier ku su gol di djasabra ei ta bai posishoná su mes úniko riba e tabla di goleador e tin kuater gol na su nòmber. Iron Glenn Rosario a keda na di tres na di dos lugá ku tres gol riba su nòmber, no a logra anotá djasabra último. I unu mas tambe ku ta yega serka ku ta empatá ta Steven Mercera di Rincon Vets. Jason ta Jason Pourier ku ta alias Popo ta di Champs, Glenn Rosario ta di Deportivo i Steven Mercera ta di Rincon Vets. Steven tambe a yega su ku su gol di djadumingu ei, di djasabra ei e tambe yega na tres gol. Despues ta sigui Roque Domacassé di Deportivo tambe ku dos gol i un kantidat di hungador ku tin un gol anotá. I di parti di e organisadornan di Liga Bala Bala nan ta deseá tur fanátiko i deportistanan di futbòl Un felis regata tambe ku a ranka sali, ku ta bai ranka sali den siman aki i mientras tanto ta informá tambe ku e siguiente partidonan pa loke ta trata Liga Bala Bala ta kontinuá dia ocho di novèmber. Ya bo sa dia ocho no te riba kalènder, dia ocho di novèmber Liga Bala ta kontinuá na vèlt di ATC ku tres partido mas. Despues ta dia diesinku di novèmber, despues dia bintidos di novèmber, anto despues seis di desèmber ta e gran final pa loke ta e torneo di Liga Bala Bala. Sigur sigur bastante hende tambe ta presensiá e partidonan di Liga Bala Bala. Otro informashon tambe ku nos por kompartí ku bosnan tambe manera kustumber nos sa tambe ku durante di pa un par di aña kaba pa basta aña kaba un di e eventonan ku ta hala basta atenshon ta evento di Den temporada di oktober regata asina ke bo ta haña evento di landamentu pa bai Klein Bonaire. Asina, Boris, bo a bai wak e koi? Bo a bai landamentu? Bo bai wak no? Of bo bai landa bo mes? No, bo bai landa? Ah, riba Facebook bo a wak. Mi kere bo a landa bai Klein Bonaire riba Facebook. Ah, bo mira ke to. Boris di el a landa riba Facebook bai Klein Bonaire bin bek. Swim to Klein Bonaire éxito atrobe, e tabata exitoso. Hopi hende ayer atrobe pa e competencia y landa y landa pa placer di Eden Beach pa Klein Bonaire y a regresa Eden Beach por por comprende cu e participantenan pa e competencia a aumenta y esnan cu ta landa pa placer tambe. E diputado Peter Silbery Tabata presente i el a hasi e parti di ehersisio pa e landadónan ta kla pa drenta laman. Potrèt ta duna un bista di e kantidat di hende. Nos no tin e potrètnan pa mustra bosan, pero nos a komprendé ta kasi nuebeshen hende, mas ku nuebeshen hende a partisipá e bia aki na Swim to Klein Bonaire, Landa pa Klein Bonaire, asina ku a yama na papiamentu. Tabata ta un éksito atrobe. Otro aña mi amigu Boris die tambe ta hala kita pa tambe ta bai landa pa Klein Bonaire. Pero bo landa si no? Pasobra tin hende ta landa, nan ta landa bon pero kaminda e nan por mira den fondo di laman. Kaminda nan ta mira den fondo di laman nan por landa mas. Si. E ta drenta un panico ora bo hinka bo kabei bou nan bo no ta mira fondo. Asina ei. Interesante tabata e parti ei tambe. Di parti di, ya, di parti di The Crusher si nos no a haña e resultado dje weganan di e torneo di The Crusher en konekshon ku binti aña. Ta spera ku den kurso di siman nos lo por haña e resultadonan pa nos por kompartí nan ku nos oyentes, televidentesnan. Esei nos tin ku, nos ta spera di, oh Laika, su Laika ta on. Sulaika ta on ta skucha nos, kòrda manda e resultadonan pa nos, ya nos por kompartí nan ku nos oyentes i televidentesnan. Otro deporte, nos ta pasa bai Kòrsou un ratu asina aki, un di e deportenan ku ta hala masha atenshon mes semper den e parti di playoff ta beisbòl dòbel A aya na Kòrsou. Anto sigur ora ku ta e dos ekiponan grandi di tur tempu di Kòrsou ta hunga e playoffnan final. Den e kaso aki nos ta papia di Royal Scorpion i tambe Wildcats. Na Boneiru nos sa ku tin hopi fanátiko di Royal Scorpion i tambe tin fanátikonan di Wildcats. Manera Erika Mercer aki ta un fanátiko grandi tambe di Wildcats. Anto un saludo tambe nos ke manda ta ta kon e nòmber ta atrobe? Lette? Lette, Lette, ta Lette no? Si mi a bis'é robes, koregí mi. Lette ta Royal Scorpions. Nan dos ta ke men tantu Erika Mercera Lette nan ke nan ta awor ke nan ta rival di otro no. Nan ta rival di otro pasobra un ta Scorpio otro ta Wildcats. Manera mi tambe ta Wildcats mi tambe ta. Anto nos tin ku bisa bo ku djasabra ekipo di Scorpions a sali fásil riba Wildcats den promé wega e den e seri mihó di shete kaminda Scorpions ta gana Wildcats ku skor di nuebe. Laga nos wak kiko e koita ta. Djasabra anochi tabatin e promé wega bálido pa e seri final mihó di shete entre Wildcats i Royal Scorpions. Tabata un wega ku a konta ku bon picheo durante e promé kuater inennan kaminda Ruderly Manuel a tira kuater inen fásil sin tuma kareda i Kevin Kelly a tuma apenas un kareda den bòm di tres. Dado momento Ruderly a enfrentá e promé nuebe bateadornan i a retirá nan tur. Tabata den bòm di tres ku Risandro Pastor ta konektá tripel pa right despues di un out i Rayshandly Dal Rayshandly Dal Michel ta konektá hit pa left pa empuhá Pastor ku e promé kareda di e wega i di Wildcats, kual finalmente a bin resultá tambe den e úniko kareda ku Cats a skor den e partido. Den kabes di sinku, Ruderly ta habri ku base por bola pa Quinsley Balentin, sigui pa hit di Arjun Huerta. Por sierto e prome hit pa Scorpio, mesora maneho di Wildcats a trese Jezreel Burnett den di relevo pa enfrenta Ulrich Snijders i e ta duna base por bola na Snijders pa yena base sin out. Erwin Jaquin ta sigui ku e relataso pa short ku ta manda Ve kareda di empate na kas i ku dos kare koredor den posishon pa anotá ku un out. Sherman La Cruz ta risibí pelotaso pa bolbe yena base e bia aki ku un out. Atrobe, maneho di Wildcats ta trese un pitcher nobo i den e kaso aki Casimiri kende ta duna base por bola na Raywentley van Gurp pa manda e kareda di bai ariba pa Scorpio I basenan ta keda yen. Ta sigui otro base por bola pa Roderick. Ay no, hendenan aki ta base por bola so nan por tira anto. Roderick Bernardina ku ta manda e di dos, e di tres kareda den i ketu bai ku base yen i un out. Despues un kareda mas ta bin aden pa sera entrada di kuater. Pero mirando kon e partido a sigui du, a sigui desaroyá, tabata e ekipo di Royal Scorpion. Ku ta tòg ta bin gana e wega aki ku skor di nuebe kareda. Tene ya, nuebe kareda, dies hit i un eror. Tabata Kevin Kelly a tira seis inning den kual el a tuma tres hit i un kareda ponchando seis pa pa bai ku e viktoria. Wildcats tabata tin solamente un kareda i kuater hit i un eror. Asina Royal Scorpions sali djasabra. Kere ku ta un kos grandi nan a hasi dor di bate ekipo di Wildcats ku skor di 9-1. Pero e siguiente dia ku ta ayer anochi e kos a bòlta atrobe no. Wildcats ta empatá seri kontra Royal Scorpion aya na Kòrsou. Den e di dos wega, saludo pa Yolanda Eisden skuchando deporte Mi Deporte 94.7. Aya na Kòrsou e tambe ta fanátiko grandi di Wildcats no. Den e di dos wega di e seri final ayer anochi tabata e ekipo di Wildcats ku ta sali di porta grandi tene ya ku un viktoria di 10-3 riba Royal Scorpion. He ba haña Raketo Erika nos ta ei si. Nos a empatá seri bèk. E partido a hunga sinku inning ku Wildcats gana kuater. pa 3 i tabata den kabes di 6 inning ku Wildcats ta score 6 kareda. Wildcats ta score si 6 kareda bia pa pone e score na 10 pa 3 i yuda pa un tremendo Grand Slam di Stephen Vidalum. Ya bo sa, e serie ta empatá na 1 i laga nos wak ki dia e weganan ta sigui. E weganan ta sigui djarason aki, e próksimo wega lo ta djarason. Wildcats Scorpion den nan di tres wega. Ban Wildcats! Scorpion ta malu. Mi kere un saludo pa nos amigu Eric Soliano tambe. Eric Soliano segun mi tambe ta Royal Scorpion e ta. Royal Scorpion Eric Soliano aki tambe ta. Soliana. E tambe ta, oh, pasobra segun mi e guy ku ta picha den nan, mi sa ke ta den e playoff aki pasobra straño ke no a abri e of ta e a picha ayer. Laga nos laga nos wak ku ta e a picha ayer. Nos wak ken a picha ayera pa ekipo di Royal Scorpion. Nan ta but'el aki dena pa nos mir'é ta ken a picha ayera. No, no. Ayera no, nos no mira ku e mucho homber ke picha. Ayera ta Alvaro Sejias a abri wega el a perde tambe pa Scorpion no. Esei ta Baseball Double A aya na Kòrsou. Siguro. Kedando riba e parti di baseball nos bai Merka homber. Interesante e playoffnan tambe ta. Esun ku a sla duro trobe den den weekend ta nos ekipo Yankees. Book out Michel. Boekout, Robbie de Jong, Renny Winklaar, kua mas tin? Stacey Ann Todey, Wicho Todey, kua mas tin? Daisy tambe, ay no, nos tur a haña gòlpi duro den fin di siman na man di e Toronto Blue Jays. Jason un a domino, dominó, tende ya nan un a dominó ku nos, Boris. Nan un a dominó ku Yankees den ora kere ta baseball ta weki dominó ta tin. No, bo, henter weekend don. Den weekend no, para ke ta prome sapato ku ta kai ku hende ta score 13. No, bo. Jason a dominó ku Yankees djasabra 10-1 i ta gana Yankees ayera tambe 13-7 rumannan. Ay no, ta kiko esaki? Den e bataya entre dos proménan di divishon Oost di Liga Amerikana tabata Toronto Blue Jays komo lider di e divishon ku a suta Yankees maos ku e skor di 10-1, sapatu den dominó. Agregá e di seis inning di djasabra na e lista di problemanan di òktober di Aaron Judge. Kevin Guzman di Toronto a tira sinku inning sin tuma kareda i tabatin mester di solamente 50 lasamentu pa sigurá 15 out promé ku e haña su mes den problema. Anthony Volpe ta habri di seis inning ku doblete, Austin Wells ta sigui ku hit i Trent Grishman, Grisham ta risibí base por bola pa yena base pa Aaron Judge bin tuma turno. E superstrea di Yankees den promé inning ya a konektá hit kontra di Gausman. Su di sinku hit, tur single te na e punto ei di e postseason aki i Judge tin mas horom kontra di Gausman ku kualke otro pitcher den su karera. Tabata un oportunidat ideal pa haña su promé momentu grandi den e playoffnan aki, pero Judge a poncha riba un slider ku konteo di 3-2. Cody Bellinger a sigui ku un base por bola pa forsa e promé i úniko kareda pa Yankees. Ei tabata djasabra. Para ketu, anto ayera nan a bole suta Yankees 13-7, Toronto Blue Jays. Yamada nos no kontestá bo telefòn awor aki warda despues di e programa nos ta kontestá. Den otro partidonan ku tabata tin ayera tambe Chicago Cubs a tuma un mal desishon di abri prome wega ku Boyd. Brewers a gana fásil 9-3 di Chicago Cubs. Milwaukee. Brewers tabatin un promé inning di seis kareda riba Chicago Cubs den e promé wega di dia pa finalmente gana 9-3. E desishon pa a laga Matthew Boy kuminsá ku tres dia di sosiego tabata asina kontraproduktivo pa Cubs ku ta imposibel pa no mustra riba dje komo e punto di kambio den e wega number uno. Otro partido tambe ku tabata tin Destroy de Dodger, Dodger, Roger, Dodger hombre. Dodger ki tambe ferfelu, manera semper ta bini bek i gana di Phillies 5-3, ke nan a empatá e serie no. Despues den e den un enkuentro di National League Division Series ta antisipá Shohei Ohtani a kuminsá su promé wega di postseason i e ekipo di Los Angeles Dodgers a tuma un bentaha lat pa sigurá un viktoria riba Philadelphia Phillies ku e skor di 5-3. Esei tabata dje otro partidonan ku tabata tin. Detroit ta liderá ku viktoria di 3-2 den 11 inning kontra Seattle. Esei ta e weganan ku tabata tin den beisbòl di Grandes Liga. Nos wak kon. Nos bisa bo ke awe tambe tin wega no. Nos bay wak ta kiko e weganan ku tin awe den Grandes Ligas. Nos wak Major League Baseball. Den Major League Baseball weganan ku tabata tin ku ta primi ta cosa pa awe. Awe djis aki rato nos tin Phillies kontra Dodger ta hunga awe. Nan ta bay hunga nan di dos wega no. Nan no empatá seri. Ta awe nan ta bai empatá seri. Awe nan ta bai empatá seri pasobra Phillies ta riba 1-0 riba Dodgers si nos no ta erá no. Aha. Anto bo tin tambe awe ta hunga Brewers kontra Chicago Cubs. Nan ta hunga game dos awe. Nan ta hunga nan di dos wega. Mariners tambe ta, no Mariners si ta empatá ku Tigers den nan weganan. Mariners ta empatá n'e seri na 1-1. Nan e wega ta empatá. Detroit Tigers kontra Mariners ei nan wega nan ta mañan. Wega nan ta mañan. E wega nan ta. Nos ban wak ki dia Yankees ta hunga. Yankees ta hunga trobe mañan. Nan ta hunga nan di tres wega kontra Blue Jays, Toronto Blue Jays. Interesante postseason tambe na Merki ta. Ban Yankees, ban, ban, ban korte ventaha. Mi tuma sla duru sini si oh. Den playoff. Bo tuma sla duru sini no. Uh, interesante tambe nos keda na Merka un ratu, pero nos ta switch di deporte di beisbòl, nos ta bai deporte di futbòl. Interesante ta ku un di e gran hungadornan, un di e mihó mediocampistanan, posishon number seis riba tereno, a anunsiá su retiro i tabata tin un seremonia bastante grandi pa e hungadó aki. Abo sa ta di kua hungadó mi ta papiando? Nee, wak Boris sa. Boris, bo sa? Boris, bo sa? Ta hunga den Inter Miami. Sea, wel, Busquets. Sergio Busquets na edat di 37 aña ta anunsiá su retiro. Tabatin un seremonia grandi p'e tambe. E ta bai stòp ku futbòl riba tereno, pero su karera ta bai sigui si den futbòl, pero e biaha aki e tin pensá di bai den e parti di entrenador, di coach. Sa kua tim lo e ta bai coach, por ta ta Barcelona, por ta ta selekshon Spaña, nos no sa. Pero anyway, Busquets a anunsiá su retiro for di futbòl despues di hopi aña di éksito tantu den Barcelona tambe komo den Inter Miami. Nan a bisa ku ku yegada di Busquets den e ekipo di Inter Miami el a forma parti di e promé trofeonan ku e e ekipo di futbòl di Miami, Inter Miami, a skohe a yega na dje pa loke ta trata den Major League Soccer. MLS. Asina ya amo basta. Nos a mira mayoria djongadónan yora. Hasta Messi ki tambe nos a mira yora no. Messi tambe yora hom. Ta so ta amigunan íntimo di hopi aña riba tereno. Ora ku bo por bisa te hasta ku ora ku Messi a bai. Nos no sa ku ta Sergio Busquets a papia ku nos amigo e guy e guy di Inglaterra ku ta doño di Inter Miami Beckham David Beckham ku a a buska e dos hungadornan aki pa nan forma parti di e ekipo di Inter Miami. Siguiendo riba futbol aya na Miami, atrobe Messi tabata ta grandi den e partido di futbol. Messi ku tres asistencia den victoria kontra Inter Miami. Victoria pa Inter Miami, kontra Inter Miami no, pa Inter Miami. Messi trobe un di e goleadornan, segun mi ta na kabes di e goleadornan aya na Merka. Kibrando record ketu bai di kon gana Balon di Oro. Nan ta reconoce futbol di Merka no, di den den Concacaf den Caribe nan aki, Caribe Centro America no. Pasobra amo ki ta butando hopi estrago na na Merka ya. Nan di ma raketo ku un total di tres asistencia e leyenda argentino Di futbòl, Lionel Messi na edat di 38 aña a guia su club Inter Miami na un viktoria amplio ku skor di 4-1 kontra e club New England Revolution. Despues di e un empate i un derota, por fin a sigui un viktoria pa e club Inter Miami. Unu relativamente fásil tambe mirando ku New England Revolution a pèrdè ku skor di 4-1 den Chase Stadium. Ku esaki Messi ta akumulá 24 gol i 17 asistensia e temporada aki. 41 bia e tabata envolví den gol anotá i esei ta apenas 26 enkuentro. Maginá bo ambo. Esei ta cosa. Te tene lanos sugi wak kiko e record, kiko nan ta bisa kinan. Messi ta di dos hungadó Na e momentonan aki den Major League Soccer ku por lo ménos 40 kontribushon pa gol den un temporada. E rèkòrt ta riba nòmber di Carlos Vela. Carlos Vela sigur ta di Mexico no. 49 den 2019. Aha. Messi butando drama na Merca ya ketu bai un. Ta parse ku na Merca e futbol ta hopi fácil pa un hungador di 38 aña manera Messi. Of no, Boris? Sí, bo ta kere ku sí. Bo bo no ta gusta pa mi menshoná nòmber di di di. Ah, ok, bon. Òf porque mi a pasó hunga den Real Madrid en ta konta. Ah, Teksun, te ko e e e noticia aki bo ta ke pa mi trece pa bo, no? Esun aki, no? Bis'e, bo ta bisa ahora, bo ta keda papia, papia ku e kens, papia ku e kens, papia noticia, papia pasa noticia di deporte, o no? Ok, bon. Sevilla ta golia Barcelona y Real Madrid ta bek na kabes. Ta berdad e kos ei? Te koe bo ta ke pa mi papia tur ora? Alagi ne, haraketo. Hendenan di Real Madrid ta contento, esunnan di Barcelona manera Cachi Crana nan awey Cachi Crana buta op chapi cu scop cu tur con banda pasobra en gusta pa nos papia e cosnan manera cu nan ta. Saludo pa Cachi Crana y tambe pa Picha Bel Martes hom a lanta mainta mi di cu Picha Bel asina ke ayera mi telefon Google mi telefon parse cu Google no ta funciona riba mi telefon pe bisa mi cuanto e score a sali mi tin gana laga boso a ntende E voice di Picha Bel, pero Picha Bel aki no tin ora nos palabranan ta masha bunita no. Dor nos ta prefera di no pasa e voice. Nos no ta pasa e voice di Picha Bel escuchando. Picha Bel aba wet ta ta picudito ta come. Picudito. Saludo pa Picha Bel. Gran fanatico di Barcelona. Nan di Yamal a scopa un bala no. Bo wak e Boris? Bo wak e wega? Oh no, bo no gusta wak wega Barcelona no. Asina, nan di Yamal a scopa un bala nan aki no, nan ta busca e bala nan aki, nan sa unda bala bay. Despues nan a tende bom a cay na China ya. Ora nan a bay wak, ta bom, ta e bala di Yamal a cay na China. E nan sa si wega riba Facebook of. E nan sa si wega riba Facebook. Lewandowski tambe tira un cofon. Robert Lewandowski a tira, ta ke el a tira penalti el a tira afó? Lewandowski a tira un penalti afó ya. Durante di fin di siman tras di lomba campeonato di futbol spañó, La Liga a continua cu algun encuentro. Djasabra tabata e ekipo di Real Madrid ku a enfrentá Villarreal i a sa di bai ku e viktoria tambe den Santiago Bernabeu kontra ekipo di Villarreal. Den e enkuentro aki tabata ta e hungador Vinicius Junior ku ta logra un dos gol e anochi ei ku un di nan tabata ta un pase di Kylian Mbappe. Kylian Mbappe tambe score pa asina pone su mes komodamente komo e top scorer di La Liga tambe y asina Barcelona ta habri siman na kabes di e La Liga sigui pa Barcelona ku ta sigui el ke men di ta un e ta e kos ta bòltu no si bo pèrdè e otro gana el a bai ariba si bo gana ki banda nan e otro pèrdè bo a bolbe bai ariba ta asina e ta no Boris? Aha. Si kani mi pa mi kani bo. Awor ki ta asina e kos ta bai. Otro dje weganan grandi ku ta tin na Europa tambe ta Chelsea ku a enfrenta Liverpool om. Tremendo wega, kandela om. Tabata Chelsea om. Ka sali bai ariba unu sero den riba ekipo di Liverpool i despues ku e tabata gol di e kome e hungador di Colombia tabata kome e hungador di Colombia ku ta hunga den Chelsea Boris. Amo Caicedo, no Caicedo no, ta di Colombia, di Ecuador. Ecuador amo Caicedo amo cu un cayonazo di tiro riba Liverpool amo. Asina manda e score riba un nada pero despues Liverpool a bin bon. Tabata e hulandes Cody Gakpo cu ta score pa empata e partido y den minuutnan final e mucha homber revelacion di Brazil Ku ta na kaminda, e tin apenas diesshete aña, diesocho aña, ku ta Estevao Williams, mihó konosí komo nan ta yam'el e Messinho tambe, a drenta e partido i hungando un tremendo partido e dia i na último minuto e ta skor e gol pa gana Liverpool, pa propiná Liverpool su di tres derota sigui. Asina ei, Chelsea a bai kas ku tres punto ganando di Liverpool ku skor di 2-1. Interesante tabata e parti ei tambe djasabra ultimo. Shor nos yegando na e parti final, awe nos ta tin, nos no tin un pregunta of pa gana nada, pero si nos por bai bisa bo algu, nos wak, mi ta bai wak ku mi por. Wak un galiña pon e. Mi ta hasi un pregunta den pito aki, e ta fácil no. Shona, den e próximo mundial di binti 26 no, nos djis wak ken por yama den purá kontestá nos, nos ta wak ku nan por gana un galiña di e lugá ei. Sí. Laga nos ban wak. E pregunta ta asina aki, den e próximo mundial 2026, e topscorernan di tur tempu di mundial ku ta Klose ku ta riba sigui pa Ronaldo Nazaro i tambe despues segun mi ta esun Fontaine di Francia nan tres ta e topscorernan. Den e proximo mundial tin dos hungador ku por kibra e record kuantu gol E dos hungadornan aki falta pa nan kibra record ku ta na kaminda. Kuantu gol nan ta konta nan nomber. Nos wak ken por yama kontesta nos anto mi ta wak ku mi por fabrika un galiña pa bosnan. Nos wak minütnan ta bai nos tuma un yamada dos yamada ken por kontesta nos. Tin dos hungador ku por ta den mundial of un di nan ta den mundial kaba. Un di nan a klasifiká pa mundial kaba, e otro ta luchando pa klasifiká pa mundial. Pero tin dos hungador ku por kibra e rèkòrt di e hungador ku mas tantu gol den tur mundial, ku ta na kabes, ku ta Klose di Alemania. Tin dos hungador ku por. Kuantu gol nan falta? Kon yama e hungadornan aki anto kuantu gol nan falta pa nan kibra e rèkòrt? Ayayay, nos wak, tin hende ta skuchando òf nan ta skucha deporte awe? Tur hende bai regata? Nos wak, nos ta bai. Boris, ki bo ta bisa mi? Abo sa? Boris sa? Argentina ta un. Eh? Abo no papia duru no. Bo abo ke gana e galiña. Un a klasifiká kaba, e otro falta ainda pa e klasifiká. Kon ta su nom, kon ta nomber di nan, anto kuantu gol nan falta pa nan kibra e rèkòrt? Di e mundial, di por ta den mundial ku ta próksimo aki. Un di nan por ta na su último mundial, e otro ainda por bai un par di mundial mas. Ke men di si ki esun promé kibra rèkòrt, ainda su depende kuantu e kibr'é si, pasobra bo por haña den e otro mundialnan e otro por bin bèk dje bin kibra e rèkòrtnan. Shornan, nos un hende ta skucha radio òf e telefòn ta abrí. E telefòn ta abrí, si bo no sa, nos ta bai bin kuné. Un otro un pregunta otro un dia, shona, nos wak nada no ta drenta, niun yamada, ata yamada a drenta aki, nos ban wak ta ken ta yama nos. Mi ta dal un poko awa tanten. Yamada, bon tardi, bo ta den aire. Bon tardi, Lionel Messi ku Kylian Mbappe. Aha, anto kuantu golnan falta pa nan kibra record? Messi falta tres pa empatá, kuater pa kibra. Mbappe falta kuater pa empatá, sinku pa kibra record. Aha, ta ku ken nos tin honor? Paulo Semeler. Paulo Semeler ba gana! Ba gana Paulo Semeler! Mi ta wak kon nos ta yega pa bo haña un galiña. Si bo hañ'é woki bo ta hañ'é si. Wargo. Paulo Semeler, no ta su nomber pa mi, nos tin un galiña pa Paulo Semeler. El a duna e kontesta korekto. Dos hungador, un di nan ta den mundial kaba, ta Lionel Messi, el a klasifiká. Si e yega mundial den bon kondishon, e falta tres pa empatá, kuater pa kibra rèkòrt. Mbappe ta sigui el ku diesdos gol riba su nòmber, ke men Mbappe falta kuater pa empatá, anto sinku pa kibra e rèkòrt. Kier men di dos goleador Nos por haña den mundial próksimo aki ku por kibra e rèkòrt di Klose di Alemania. Un di nan, Kylian Mbappe ta basta yòn, ainda e por bai un dos mundial na fuera di esun binti binti seis, ainda e por bai un dos mundial na mas. Kier men di Messi si mi ta kere ta su último mundial ku e ta bai. Shona, nos a yega na parti final di nos programa. Danki, nos ta e bèk mañan ku Dios su poder. Djis un ratu nos ta riba e planeta aki. Awel, mi kier bisa bo fe wor aki, no bai fe riba e planeta aki sin, of for di riba cara dje tera aki, sin regla bo intiero di, bo seguro di intiero. Pasa na Onderlinge Hulp shownan y cera bo seguro di intiero. Na Onderlinge Hulp bo ta haña Navimari tambe, Ella nan ta ey pa ofrece bo paketenan di seguro ku ta na bo alkanse pa ya ku ora ku bo no tei mas, bo no ta laga ni niun famia ku debe banda di lokual nan ta tristu kaba, anto bo a laga nan ku debe tambe. Ke men no laga mama, tata, subrinu, baisai, primu, amigu, ne ku debe, ke men sera un pakete di seguro na Onderlinge Hulp, ya asina bo ta bai sosegá na pas. Nan number di telefòn ta shete unu shete sinku dos nuebe unu. Bai awor aki mes bai sera bo seguro di intiero aya na Onderlinge Hulp. Punta Blanco Chicken Farm tin galiña crioyo na benta pa solamente tres pa dies dollar so so. Galiña grandi grandi bo ta haña na Punta Blanco Chicken Farm. Bo mes sa so den siman di regata aki ta hopi galiña bo mester, hopi grill tin aki aya. Shornan bai buska bo tres galiñanan ya asina bo por pasa un siman di regata bo ku tres galiña pa dies dollar so di Punta Blanco Chicken Farm. Number di telefòn ta shete shete shete, sinkuenta diesdos. Nan ta keda na Punta Blanku, number nobenta. Sali drenta bo outo, ranka bai pariba. Anto ora bo ta bai pariba, si bo no sa unda e lugá ta keda, no wòri bo, pasobra e galiñanan me ta reda bo. Bo ta tende kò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  dèk, e galiñanan ta buta webu. Anto den fondo bo ta tende kòkòyòkò. Cumpra nan tambe, esey ta e gainan. Cumpra nan paso ora bo benta nan den panchi, den wea, den forno, unda cu ta riba grill, nan tambe ta bira galiña, galiña. Rey Fireworks, Rey Fireworks di nos amigo Rey Finis. Rey Finiski ta tira e mion shownan di vuurwerk aki na Boneiru. Anto su vuurwerknan ta barata, su shownan tambe ta barata. Yam'é na number di telefòn 785 9360. Anto 795 0370. Rey Finiski no, ora ke tambe tin e programa di deporte, e sa bin ku e rifanan e e ku bo por gana e tas òf tas di vuurwerk pa december. Ke men kuminsá Google, sigui Google. Buska informashonnan di deporte, paso Rey Finiski tambe ta parti premio Rey Fireworks. E mion tiradó di vürwèrk na Boneiru ta Rey Fireworks. Ora bo tende pugudum bum, chii, pa, pagara ta tira e banda, no kere ku ta bòm ta kai den sùit no. Ta Rey ta tirando su shownan di vürwèrk. Heavy Flamingo Heavy Equipment di Robby Soliano y tambe Willy. Robby Soliano y Willy nan ta ofrece bo binticuater ora di dia for di shet or di te den oranan lat di anochi di djaluna pa djadomingo nan tin e servicio di chupa beurputshonnan. Yega hende nan ki ta yega cu nan truck e slang y se benta den beurput bo ta tende. Mira aki, ta limpia nan ta limpia berpet i no limpi limpi pa bo. Esei ta Flamingo Heavy Equipment. Tambe nan tin servisio di laba bakinan masha grandi mes. Tambe nan ta duna servisio di loader, bobcat, vacuum, truck, backhoe, bulldozer. E e ta yama ku ta yama nan 786 25 55, 785 37 03 òf 700 64 79. Flamingo Heavy Equipment di Robby Soliano y tambe Willy. iFix Technology. Ay den si mainta tin den weekend ta tin hende di cu mi hombre ay mi telefon a daña aki unda mi tin cu ibe mi ta tende bo ta pasa nomber di un lugar den na radio ta con yama e lugar atrobe na unda e ta keda awel e lugar yama iFix Technology e ta keda na Hanchi Ambuana, situá na Hanchi Ambuana, i bo sa, nèt den e punta, e bògt ei, den lugá ku hopi hende ta bishitá ei, anto no den e lugá asi no, pa pafó dje lugá, pegá na e lugá asi, pero eifó bo ta haña iFix Technology. Bo por yama nan na number di telefòn 786 33 33, hendenan ki ta drecha bo telefòn pa bo, nan ta drecha iPad, tur tipo di marka di telefòn, nan tin asesorio Pa tur e tipo di telefonnan ku bo ta kana kuné rònt, ke men di bo tin ku yama nan na e number di 786 33 33. Einan bo ta haña e stèm di Sophie òf esun di Diego. Huntu nan dos ta duna bo un servisio ku un smile riba nan kara. Mister Sweeper! Mister Sweeper di Jerion. Ta ofresé bo mashin di bari kaya, nan ta limpia sofá, tapijt, stul, nan ta laba kliko, laba bentana, glas, onderhoud, veldnan di yerba, amo para geto. Tur kos Mister Sweeper ki ta hasi. Nan ta limpia ofisina tambe, tur eseinan tambe nan ta hasi. Nan tin kapploeg pa limpia kantu di kaminda, ban di bo kurei kas den hanchi smal, nan tambe nan ta limpia pa bo. Nan tin mashin pa limpia kolkezuiger, nan ta limpia auto e e nan ta importa diferente producto di limpiesa tambe pa asina bo por haci uso di nan. Si bo tin mester di contacto cu nan, ata nan number di telefon aki, 700 09 53. Nan ta situa na Caya Pos di Amor number 22. Mister Sweeper, ora bo ta papia di kopia, ora kopianan original, kopianan ku ora bo yega wak bo ta bisa ta kon e kos aki ta manera literal asina aki. Anto nos ta papia di Obersi Group Boneiru, situá riba Kaya Grandi ku nan number di telefòn 717 8741. Nan ta ei pa ofresé bo tur tipio di kopia. Tambe nan si bo ke pone potretnan riba avir, adri, grandi, potret masha grandi me kanti muraya, loke sea, Obersi Group Boneiru ta hasi el'e pa bo. Nan ta vergroot bo mapanan di kas tambe i nan ta plastifiseert bo mapanan di kas tambe pa bo. Obersi ta ofresé bo diferente kosnan ku abo tin mester, ta solamente bo tin ku pasa na kaya. Kaya Grandi 72, libramente nan t'ei pa duna bo e servisio aya na Obersi Group Bonaire. Pa karga, pa trese bo karganan for Boneiru òf manda karga afó, ta Rocargo Services Boneiru ta bai. Einan bo ta haña Michel Boekhoudt ku mayoria di e e trahadónan ku bo konosé ei, nan ta einan, nan ta ei. Un saludo pa Robichi Cruz. Hopi rato sin mira Robichi. Saludo pa Robichi Cruz di Rocargo Services Boneiru. Nan ta ei pa trese bo karganan for di kualke parti di mundu. Nan ta trese bo karganan, nan ta keda na Kaya Industria number 12. Bo por yama nan tambe na 717 6502. Nan ta yuda bo trese bo karganan for di paisnan pafó dirèkt te na Boneiru. Nan di kuenta kiko ta pasa na na e isla aki, na e pais e kila keda pegá paso di barku un tin kiko ka mester kambia container òf un tin regla. Nada di esei nan ta sosodé ku Rocargo Services Boneiru. Nan ta zòrg pa bo karga yega stret Boneiru. Esei ta Rocargo Services Boneiru. Anto awor nos ta bai kome, shona. Awor ki ta ora di bai kome. Kuantu or tin, Boris? Awor ki tin 12 or i 55 minuut. Ta bon ora pa kome. Anto nos ta bai Omira. Nos ban wak kiko Omira tin. Awe ta djaluna, no? Awe ta djaluna. Anto djaluna semper tin bonchi kòrá na Omira. Nan tin galiña stobá i pòrchòp den fòrnu. Tur ta wòrdu sirbí ku sea aros moro, batata fresku asá, aros blanku, batata fresku alá sea su so òf ku spinashi, bèrdura erebé òf salada bèrdè bèrdè. Shonnan, kome na Omira, pasobra ora bo kome na Omira no kere mi, bo ta lanta un dia mas yòn. Peter destrui.